Kunasta cuasaí ní sé OMP agus seo Leabhar-mheas agus an leabhar bheith go bheasagaing an tachtain seo nó an ceann áir seo dimmig sin agus tháinig seo le Séamus Mac Seán. Agus tá an leabhar seo á bheasagam tuisc gur mé caint le Ciarán Dunmar le déanaí agus thuail mé lántreacht ar an leabhar seo agus le tamlín beag tám ag léamh Ryan Fa faoin tucha an gálaíocht agus faoi lúnaíochtaí gaige agus lehéad agus credan gohfuil go méidir gohfuil Ciarán i dtéanna Ryan Titus a réimsí sin agus hastig bhaid mo thuairm á faoin leabhar seo. So an leabhar seo, deirtear gur bé an leabhar is mó díal a riamh is a siúpa leabhar an chearú pólaí i mé ferste agus tá sé sin intríthe ar bhealach agus an leabhar léite gom. Mar an fóhead letá leis seo ná scéal i brí fear i mé ferste líne. Agus go bud is tugann sé contas ar a héil conas mar darim sé réige an bhaintmhíige le glúiseachtaí éagsúla tanga le blianta fada an bhaintmhíige le bunú ghailteacht fógur seo agus seoí i mé ferste. Agus dó sin nach dtuigeann an ruúda a gceiste sin ghailteacht sin ná ráthachas fihan ag mar sin in áit éigean i mé ferste. Spéisiúir níl sé aice leis an garú ghailteachta áithuiile an chultarlan is an áit eile tá sé agus tá an tríú glún ó beidir fiú an ceathrú glún sin inis agus tá thart ar scór taachán agus curach é sin ar bun níl umla cínta céim blion timpeall ar sna seachtaí beidir uair aige mar sin seacaní blianta curthacha is tócha. Agus cá mála sin mar deirtar san óheadil is cinná scéal héal an duine seo Séamus Mac Seán agus camera gur thuúla mé caintú ar bháin draslíos ar chrinú na blianta fada chuin inis beidir demlíon an nó tuile tháinig sé go blachlí le caiinte drama ar sim éigen acu iirecht a thuirt faoi lúnaíocht a chuirla chéile. No bhunú lúnaíocht gaige. Mar sin tá leabhar féin ansúil tús an leabhar se ábhríonn beidir nach é is spéisiúil ar fad agus cinná starthó síalta agus star tailig agus lehéad agus tá sé spéisiúil cinná an tréimhse rihne triblódaí agus cinná an cogamór agus tá sé sin spéisiúil nó an darco go damda agus an luftwaffe an sin conas mar dam sin gaige agus an saoil sóisialt a bhí acu an agus an sin lúte Ryan Fa faoi bhórtín ó cain agus tá roiint litricha ó bhórtín ó cain féin agus tá cinná siar san Íorán agus an tlígur buíoch an grúpa sin misneach an chéad bhisneach is tócha tá misneach a rí seán inis agus na tacticí a bhí acu agus bééis sin péród gur go bhéhí nó gur bhá leis le chuna lí nó nóire a dhéanamh ar chramanna a bhí ganas le leas na gaige dhéanamh agus tréad leis an LFM agus le sin sin gur banta go sin leis an grinú cáú sin den LFM i dach an ardmhéir beidir le clia a chur do grim seoil. Ach dá riire sílam do golóir daoine na rudí is spéisiúil ar fad faoin leabhar ná bunú ghailteacht bhóthir seoid. Agus ar bhealach beidir nach gatar dóhan ama á phlééis sin nó conas mar rinach é conas mar dairig lo tá an ancient ábhríonn scuilte siar san ir. So tá an fáilteoir cuiscéim sór ailteoir ar go leabhar bailí tá iritin leabhar a gcuid ceannathe gom agus léite gom agus tuis chur go mór le sé litríochta na gaige ach lucht amháin bhíonn sa roiint an leabhar ná nach nentar níir sin agurthireachta ar na leabhar nó nach míon an dearach chomá sin uaireanta le déanaí chomá. Agus uaireanta tá beag ganíonnta aithra an so beidir go mainn sin leis an scéal go gaiith a bheith siar san níor leis. Tá sé ábhríonn tá beag ganíon numad an aithra an agus seans nach dútar léargus miún go leir ar bhunú nu gailteachta seo ar bhór seoid agus mis sé héin hasasta go an fáil amach go dtír a chunas mar rinne a ré. Mar ar bhealach beidir go mis breú ar bhealach éagsú ar fád ach cóir meid seo mar ruchaméad acu sin gur bháil thuirt fhíon rud céanna chomá. Agus an stofeile an chomá faoi ní gnéthe éagsúla de héan na gaige me first. Ach an rud a spéisiúil ar fád faoi beidir ná an rial seo cuman clúnord agus thug me hain cuairt ar chuman clúnord beidir bliana haine mé first bhí ceolchar me clán bicróí an agus níor bhíir sin ará a go faoi roiint tracht cluiste go mar faoi rih sin agus bhí sagangur ar trééis a bheith den achorú an bhór ar le cuppa blianú. So gobunas agus baratán agus ranganna agus unad ceil nó unad pobil taobh leis. Ach
chuúil sé bhaimar an kick ó gaile agus bhí an áit beidir gur 16 duine san áit an is mó agus dearing nárthúla mé focail beirle ó hús go dearna hí agus chuach fáilt an a bhórám agus gaige bheith ferstar fad a bhí an áit Harbh gaiilech bheith an ine ar an mata áit ar be in éan a bhfuil an gaige có láidir an mar onad agus glachas leis go gach go raibh sé gcóí mar sin rud an spéisiú faoí ná an tá pléid anta sa leabhar faoin uair gur tháinig cinál concap an lán ghaeilechas chun cín agus gur tháinig sé chun cín luútar daoine as Albert Fry agus roiint daoine eile ví san agriocht na rangine agus go bhfuinach sílam an mómún tuairtatá chun a gin idir gachrod a bhfuin isrí gaige an tús agus an sin na daoine haintrí na rangine bíon si sin iad féin a múna daoine eile níos déine ach is ó chun ceap sin an lán ghaeilechas I gcumann clún áard sa san dhéanaidir an cumann féin a ghailú agus trí chuoine spreige le bainte bheith acu leis an cumann féin dair gló daoine a chumasú agus a spreige agus daoine a bhí fíor láidir a thaobh na gaige a chrú is go das agus in íag sin nuair a bhí cinna chunceap seo an lán ghaeilechas gur hastig wehu gachar daine an gaige gur bhartaí idir cinál scolanna bhhanú gaelteachta bhhanú go ná an omadúla éagsúla so bhí cuinte éagsúla sin raibh goráiste petrol acu bhí cóir chuman nó bhí bank roiin fad an rudí seo dair glóir fat tamlín agus fiú astá tionsclíochta so stuff raibh lódach stuff ítach roiin fad stuff dair leis fat tamlín nó cupród ní air leis beidir ach tóg faoi gachúd le flosc agus le fán agus an sin ar deir scoíocht agus rud an bhórfinn scoíocht an céó dachar sa bhí sé bhíon stáit umláin nabhdeach agus ar bhealach ní tá ní thugtar échtúd ar bhealach ar céó nabhdeach as bhí an stáit agus fiú sa látá Johan is in an stáit ó yes tá lán an I ddéireach nach iad is mó atá ceir le glúiseach na gailscoíochta. A go bunúsach bhíorú na scolanna a bhhanú as stú an féin agus bhí as aráló nach raibh cadacu a dhéanamh nach dúir fhí íceochtáibh agus reinfáil an scolanna bhíidir denna bailúcáin agus gachéin sais rud sin túis agus uíocht agus gachéin rud chun go marach na scolanna agus dairí gló ar deire hir heil éis sin ó reinfáil blianta de aimimú ar an gceann chuid ahantas éigen áil agus an sin díag ar níig. Le tacht próséas na siáine sin in rud an nascin sémas na seán leis cin gur brú polúil áirithe an taú leis na rudí seo agus gur brú áirithe an chomá taú le rudí gaige mar rudatá an sulir sa leir ná cé go raibh roiint daoine is sin féin agus I glúiseach na boblach a raibh gaige chu bhí scarúnt an chuidismód na daoine bhí antá leis an gaige is ar bháil an gaige bhí siad níos mó ná ábhar polúil agus gur an stáit géirí sais ahananta bhirtó sin agus cín tú nach roiach an drám sin isteach leis an pobltánig. Rudí éagsúla bunítar nuachtáin bhí an bhaint ag sémasach seán le nuachtáin Anders News agus a lehéid sin agus rinne athógáil ar ráid Bombay in éidir 16 tréis gur scuisc an tráid. Tá chuntas an ar bhunúna gailteachta tá chunas mar a fuair an talamh agus chunas mar a thugad ar faoi agus rud tá anspéisiú ná go mainin fermhór fótbal gaige bheith fearste leis an acma ibre agus dá bhrí sin bhí skillanna iontacha acu ó thaobh siúnéireachta nó thaobh leictrachas gur idir an ná chur leis na tithe agus cuid díomh a thógáil agus tá sé sin san go mór air. An sin tá chuntas an ar bhunú na meánscola chumá a bhí bhuricnúh na cultúir linne ná so cultúrin macadam ó fiochan isis agus cinál a bugháid go háit agus tá achfan iontacha acu sin inis agus tá sé iontacha an Herbert tá arthú sin eiscint. Agus an sin tá reinintrodí cinná faoin a bhhaintear agus lehéad agus tá cinnte go gurí daoine aspéil fearste nó lehéad níos mó slime an tú sin ní lethna go mabre na pásantachtí chomór sin mar sin ní lineir sin si gom untú sin agus sin é tócha na bhfuil éon eile an is tócha tugtar contas ar na hagurchttaí gaige agsúla ar bhaint aige lo agus conas mar thugad ar faoi
gaelscoilna a bhunú agus a lehéid sin. Agus tá pointe an spéisiú faoi líon na gaelscoilna a bunaíoch nuair a bhíon stáit an nábhdeach ina le. Agus an sin ar tháinig grúpa éigen ontaobhas na gaelscoilíochta ar an bhód. Agus gur éirigh beidir níos mó scoilna na gaelscoilna a bhunú as is dúin féin námara a d'éirigh le in dhéag sin. Agus an cheiste tá ag dó na garbige ná céir is cíle seo. Agus ar bhealach tá sé oscail a glóir, tugann sé gá rá agus níos sé féin cínta faoi. Stéir sé an éigur sásaíoch an taobh a bhí an, so bhí éileh áirithe ó hisismóirí go mbeadh scoilíocht chuige dá báisteán. nó agus chuir sin sásan is agus dá bhrí sin ar bhí ontaobhas na gaelscoilíochta an ná hastigh níos má scoilna. nó an é go raibh cinál institúdú tháirlathe ar an tanga agus dá bhrí sin gribh an radacocht agus an spracha agus an misisneach a bhí an tú níos luithe imethe agus dá bhrí sin nach raibh siad sásan níos mó a bhunú nó an leid. Rihan rud éigen eile lom an sin, so sílim gur éirigh le an bheanscoil chu bon ar fa bliana i dtosach agus an sin beidir gur hepéir orthaí agus an sin ná éirigh le ar fa tamlí na dhéag sin a chur Seamus McSean agus a bhean a báistí go blá clia sílim go chláiste ísagáin le hideachas gaige lán gaige áil agus bhíidir fannacht le mar lóistóirí le den éigen am lá clia. Ach léironn sé sin an díagrais bhí chu scoilíocht lán gaige agus an lán gailechas a thuairteisteach í ngach éon gnéad an saoil. So cadí nuair is tábhachtaí already. The bhaid is mó ráite gom faoin leabhar seo ná mar a bhíon árágam de an á ar na leabhar bheasanna seo. Tá roiint rudí an faoi altarí na haiseirí agus glún na buí. I bhíorna tá numar go rudí le play an. Ach, luúga me seo, cadí rudí spéisiúla. Well, tháinig mé léimén písa sin faoi chumaclún áard agus an tathú ag puinte amháin bhí roiint gaige an ach an sin dúir siad lán gailechas as seo ráig. So léironn sé gur féidir le hagriachtaí cinenne a dhéanamh ahrú ó a bheith cinál beidir dáhangach nó an gaige a bheith an ach ganí a bheith in úsáid gan í amháin a bheith in úsáid grí bar nó pub nó áit rangine a bhí ar náit is gailí ar fád atá feice gom sa tír. Agus comá léironn sé an rud seo ná habar é i déine saoil trí gaige atá bhain roiint na maní atá take as be first agus ar bhealach deir sé go minic gur idir ró aneolach le is a bheith go cé go dechar sa bhí agus mar sin thugad ar fuú agus os iad ar an scóil níor nach raibh airigad aá agus bhí sé an dechar bheith play le harigad a bhailú a gcónaí agus a géirí tiisiimthóirí agus páistí a bheile agus go raibhar thu a gcónaí a bheith dearfach agus just leanúnt orthú ag obair is a glúin gachéin lá le cínú go bhaimach an scóil. Is cumá ó thaobh na luníochta bhí sé spéisiúil cabhar hasú am níos álas álamach faoi conas mar céináis conar a bhí acu céináis rial atá ó thaobh na gaige cumá ó thaobh na soán gáíochta de. Sin go sé antábhaach na deir sé ó tá tógach na dtíon seoir fáil gaige ach bhráil an beagání níos álas álamach faoi céhéad acu sin a thóga báistí le gaige in áitina eile nó an leabhríonn si sin gaige nó an é an íon gaige an tang an fphobal atá an nó an bhfuil an dáhanga cinál beann ar aon ar bhealach an sin bheicir sin anna spéisiúil ar fad. An deir sé gohfuil an tríú glún nó beidir an ceathrú glún an agus gur tógadí sin le gaige agus tá se le bra cínta sin go chlár telefíe rinne le déine faoi beidir go mar sin agus beidir go dúir sin léirgus níos mó ar an taobh sin ach hasí beagání níos mó ólas bheith faoi sin mar sílim gur chógameach be chógan enach daoine eile iirecht rud éige mar seo dhéanamh agus chuige sin hastóch níos má ólas faoi conas é dhéanamh cadíad na rudí ar éirigh le agus cadí na rudí ná éirigh le mar sin sin dimig sin agus tháinig seo scéala bí fér I méal ferste a linne le Seamus McSean is cuiscéim a dáilsigh agus tá sé fáil ó nas siúpaí leabhar is fear sa tír agus an siúpa leabhar an siúpa is módíal ón gathrópólaí riamh. Sin é deire le leabhar-mheas na seachtainna seo beidh leabhar eile bheas go ríis ó aigen le cúlamh néhe, so tá blin bhí sé anpaí